Kodi mungamve bwanji ngati mutamaliza zaka zonse ku university kuvutika kulipira ndalama zambiri, kulimbikira usana ndi usiku, kenako tsiku lina nkuuzidwa kuti degree yanu siyovomerezeka? Moyo ukhoza kusintha mkati mwa mphindi imodzi. Ichi sinthano, ichi ndi choonadi chomwe chikukhuza ophunzira ambiri ku Malawi pakali pano. Mu nkhani yodabwitsayi, bungwe la National Council for Higher Education nche latenga chisankho chomwe chagwedeza dziko lonse la maphunziro, pomwe lalamula kuti madigiri ena a ophunzira omwe anamaliza ku University of Lilongwe mu chaka cha 2025 achotsedwe nthawi yomweyo. Koma funso lalikulu ndi ili: n'chifukwa chiyani izi zachitika? Kodi ndani wakhuzidwa kwambiri? Ndipo kodi izi zikutanthauza chiyani kwa tsogolo la ophunzira komanso dziko lonse? Anthu ambiri akudabwa, ena ali ndi mantha, ndipo ena akufunsa ngati kodi madigiri aku Malawi akadalinso odalirika. Mu video iyi tikulowa mozama kwambiri, tifotokoza zonse zomwe zachitika kuyambira pachiyambi, tionesa zolakwa zomwe zinachititsa kuti chisankhochi chitengedwe, tifotokoza mmene ophunzira akhuzidwira ndi zimene akuyenera kuchita tsopano, ndipo tiwunika zotsatira zake pa dziko lonse la Malawi. Iyi si nkhani ya university imodzi yokha, ndi nkhani yatsogolo la maphunziro, ntchito ndi mbiri ya dziko lathu. Choncho khalani tcheru mpaka kumapeto, chifukwa zomwe mukumva pano zingakusintheni mmene mumaonera maphunziro apamwamba. Tiyeni tilowe mkati mwa nkhaniyi, ndipo mu video ya mtsiku lero muli ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. National Council for Higher Education nche ndi bungwe la boma lomwe limayang'anira ma university onse ku Malawi. Limasimikizira kuti mapulogalamu ali ndi chilolezo kapena kuti accreditation pa chizungu. Ophunzira amalowa ndi ziyenerezo zolondola kudzera mu ndondomeko ya nche. Madigiri omwe amaperekedwa ndi odalirika. Tanthauzo lake ndi lakuti nche ndi mlonda wa khalidwe la maphunziro apamwamba kuno ku Malawi. So malingana ndi malipoti, University ya ku Lilongwe, University of Lilongwe, yachitiridwa khanso madigiri ake pa zifukwa monga izi. Pali ripoti lomwe likuonesa kuti sukuluyi yakhala ikulandira ophunzira osakwanira zofunika. Ena mwa ophunzirawo akhala akulowa ndi abima level 4 diploma, komanso anali ndi zaka ziwiri zokha za maphunziro. Koma malamulo aku Malawi amafuna kuti munthu amayenera akhale ndi MSce kapena samba la DGCE, ndipo ngati njira ina yovomerezeka ndi nche ngati ilipo, amathanso kupita kumeneko ku university ngati kukalowera masamba ena ngati malevel ena a diploma. So pachifukwa ichi ophunzira ambiri amene anali ku University of Lilongwe sanakwaniritse zofunika zolowera ku university. Ndipo ena mwa maphunziro kapena kuti ma degree programs analibe accreditation kapena kuti anali osavomerezeka. Tanthauzo la accreditation ndi chilolezo chomwe nche imapereka kuti programu ndi yabwino, ili ndi maphunziro okwanira, ili ndi aphunzitsinso oyenera. Popanda izi degree imatha kukhala yosavomerezeka ngakhale waphunzira. Ndipo mu April mu chaka chino cha 2026 bungwe la nche linapereka lamulo loti madigiri ena amwe ophunzira amene atuluka mu chaka cha 2025 achotsedwe nthawi yomweyo, ndipo mapulogalamuwa ndi osavomerezeka ayenera ayimitsidwe nthawi yomweyo. Kwa ophunzira okhuzidwa ndiye kuti ayenera kubwereranso ku sukulu kupitiriza maphunziro kwa zaka zina ziwiri. Musaiwale kunena kuti ophunzira ambiri adangophunzira zaka ziwiri zokha nkupatsidwa ma degree, pamene malingana ndi malamulo a nche ndiye kuti 4 years kumapita mwamba ndi imene umayenera kukhala kuti watenga degree. So malingana ndi cancellation imeneyo ndi kuti ophunzira ena akuyenera kuti akapitirize zaka zina ziwiri, komanso ena akuyenera kubwerera ku sukulu amene alibe masamba ovomerezeka olowera ku university. So akachita choncho ndiye kuti madigiri awo azaperekedwanso, imene pa chizungu amati reissued. Izi zikutanthauza kuti zomwe anaphunzira sanazitaye konse, koma zinali zosakwanira malingana ndi malamulo. So cholinga cha nche ndichonena kuti gawo ili lili ngati la enforcement drive
Mwanjira ina akufuna kuonesesa kuti malamulo komanso kukonza zolakwika zomwe zinali kuchitika kale, kuonesesa kuti palibe university yomwe ikupereka madigiri osavomerezeka, komanso kufuna kukonza mbiri ya dziko lino la Malawi ndi ganizo lonena kuti Malawi isataye mbiri yake yapa maphunziro. Skulu ina imene inakhuzidwanso ndi kukhwimisidwa kwa malamulo a ntchito ndi skulu ya Exploits University imene ena mwa mapulogalamu ake adayimisidwa, koma padakali pano zovuta zokhudza mapulogalamu awo azakonzedwa ndipo ena mwa mapulogalamu awo avomeredwanso kapena kuti renewed accreditation. Ndipo nkhani inaliyo kuti anayikidwa pa malamulo okhwima kapena kuti ma conditions. So pano mapulogalamu atsopano awiri omwe anawakana amene iwo anawakana kulembesedwa. Zikusonyeza kuti nche sikungoyang'ana University of Lilongwe yokha, ikuyang'ana dongosolo lonse la maphunziro. Mu 2025 ophunzira ena anamaliza maphunziro ku school ya University of Lilongwe ndipo anapasidwa ma degree. Kuchokera pamenepo kumapeto kwa 2025 ndi kulowa mchaka cha 2026, kuyambirira kwa chaka cha 2026 nche inayamba kufufuza kapena kuti audit inspection, ndipo mu April nche imatulutsa ma press statement ndipo inalamula ma degree kuti achosedwe komanso kuyimisa ma program ena amene sanasatire ndondomeko pa maphunziridwe ake. Ndipo polankhulapo ena mwa akatswiri pa nkhani a Benedict Kondowe wanena kuti ngati ma degree sakukhulupirika dziko lonse limavutika kufotokozera matsatane ndipo olemba ntchito amayamba kukayikira ndipo sangalembe ntchito ophunzira ena. Ma university akunja akakaniza ophunzira ochokera ku Malawi, zotsatira dziko limataya mbiri ya pa maphunziro. Skulu ya University of Lilongwe ndi imodzi mwa skulu zimene zaphunzitsaponso anthu ena odziwika, ma celebrities. Tili ndi anthu monga Temwa amene adatenga degree yake mu chaka cha 2024. Tili ndi anthu monga Bagasi amene anatenganso degree yake mu chaka cha 2024. Tilinso ndi ophunzira wina Emi Dibo yomwe watenga degree yake mu chaka cha 2025 amene ndizachidziwikire kuti ali mu ndandanda wa anthu amene ma degree awo apangidwa khanso. Mwanjira ina sakuvomeredwanso kapena kuti sakuloledwanso, koma mwina funso nkumati ndipo peza mwina enawa adayamba ntchito awathandiza motani. Anyways, umo ndi momwe zakhalira. So nkhani ikukhudza gulu la ophunzira ochuluka osati munthu mmodzi odziwika payekha. Koma nkhani ili ndi phunziro lalikulu. Nkhani ikutiphunzitsa kuti university iyenera kutsatira malamulo onse. Ophunzira ayenera kuonetsetsa kuti sukulu ili yovomerezeka, program ili accredited, boma liyenera kulimbikitsa malamulo nthawi zonse. Mwachidule kwambiri nche yatenga chisankho cholimba kwambiri. University of Lilongwe yapezeka ndi kulandira ophunzira osayenera kupereka ma program osavomerezeka. Ophunzira ena ayenera kubwereza maphunziro cholinga chake kuteteza khalidwe ndi mbiri ya maphunziro ku Malawi. Choncho monga taonera mu nkhani zomwe zachitika si nkhani yaying'ono ayi, ndi chenjezo lalikulu kwa ma university, ophunzira komanso boma lonse kuti maphunziro apamwamba sayenera kuseweredwa nawo. Kuphunzira omwe akhuzidwa izi ndi nthawi yovuta kwambiri, ena ataya nthawi, ena ataya ndalama, ena ali ndi nkhawa zatsogolo lawo. Koma nthawi yomweyi izi zingakhale mwayi wokonza zolakwa komanso kulimbikitsa dongosolo la maphunziro ku Malawi. Akatswiri monga Benedict Kondowe achenjeza kuti ngati sitisamalira khalidwe la madigiri athu dziko lonse lingataya mbiri yake. Ndipo mukuganiza bwanji inu? Kodi nche yachita zolondola kapena yachita mopitirira malire? Kodi ophunzira ayenera kulandira thandizo lina? Ndipo kodi ma university ayenera kulangidwa bwanji ngati apezeka ndi zolakwa zotere? Lembani maganizo anu mu comment, tikufuna kumva kuchokera kwa inu. Ngati mwaphunzira china chatsopano kapena nkhani yakutsegulirani maso, dina like, gawani ndi anzanu, ndipo musayewale subscribe kuti musaphonye nkhani zina zofunika ngati izi. Pano tikungonena zona, kufufuza modzama komanso kukupasani chidziwitso chomwe chimakusinthani.
mpaka nthawi ina khalani otetezeka, khalani anzeru ndipo musalole aliyense kusewera ndi tsogolo lanu la maphunziro. Mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mari Thompson. Bye. If you wanna know my story, find some Vida.